Ինչ որ կրնաս ընել, այդ է։ Չես կարնար հեռանալ չար մարդոց մեն, բայց կրնաս մերժել անոնց ընկերակցությունը։ Չես կրնար արգիլել մեղքին հարցակումները, բայց կրնաս սրտիդ դուռը ամուր փակել մեղքի սիրոյն դիմաց։ Չես կրնար բաժնվիլ անորեններեն, բայց կրնաս հեռու մնալ անորենությունեն։ Չես կրնար փախչիլ նեղացնողներեն, բայց քեզի կմնա որոշել, չնեղվիլ ու ուրիշը չնեղացնել։